Милям гуртын вордскиз Русских Афанасий Афанасьевич, со Герой Советского Союза. Балезино ёросысь Оросгуртын фронтын бырем улосчизы Афанасий Русских улэп кадь котькытын. Туспуктэмъёс, со сярысь ивортонъёс лыдӟиськонниын, клубын. Одӥгез ульча геройлэсь нимзэ нуллэ. Гурт шорын синпелет сылэ. Бырем школазы но Русскихлэсь нимзэ нуллӥз. 1969-тӥ арысен сое данъяса куас вылын ёрос ӵошатсконъёс ортчыло. Арлы быдэ ортчыло соревнованиос имени Русских. Валлё соос луылӥзы татын, Оросгуртын, а бӧрысь уже по администрациям, мар-а шуод. Фаина Ходыревалэн со ӵошатсконъёс сярысь трос материалъёсыз люкамын. Отчы ёросысь вань мылкыд карисьёс пырисько. Кылсярысь, 51 ар талэсь азьло ортчемаз, нырысетӥяз, 20 команда, 200 адямиос люкаськиллям. Геройлэн Оросын чыжы-выжыосыз ӧвӧл ни, но гуртоос сое туж данъяло. И дальше. Клуб висъетын Афанасий Русскихлэн ож сюресэз. Со противотанковой дивизиын ожмаськиз. Ӵапак та нуналъёсы 75 ар талэсь азьло дивизилэн 26-тӥ ёзэтэз быдэсак быдтэмын вал, кылиз огназ Русских. Воргорон кӧня ке дыр ӵоже огназ тушмон танкъёслы пумит ожмаськиз на. Куиньзэ пуштытӥз, кык пулемётъёсты пазьгиз, 200 пала немецъёсты быдтӥз. Тушмон пуля сое но палэнтӥ ӧз ортчы. Бырем бераз Афанасий Русскихлы Совето Союзысь Герой ним сётэмын. Туала вакытэ осконтэм кадь потэ, но гуртоос зэмзэ но синпелетсэс котькыӵе дыре чакласа возё. Азьло школа татын дыръяку ученикъёс та утялтылӥзы. Табере школа бырем бере ми ӧдъямы гуртэн тае утялтыны. Гожтӥськом объявление, кин быгатэ, со потэ, лымызэ сузяськом по мере надобности. Куке люкаське, озьы ик калтӥськомы. Но утялтытэк ум возиськелэ. Тань туннэ но тӥни та, это, венокез вайиз вал солэн внукез Екатеринбургысь. Афанасий Русскихлы синпелет гуртын 1977-тӥ арын кылдӥз. Арысь аре гуртоос сое но, котырзэ, ас кужыменызы тупатъяло. Туэ нош, Быдӟым ожын вормонлы 75 ар тырмонэн валче, татын элькун коньдонэн выльдӥськонъёс ортчозы. Уксёлэн быдӟалаез но тодмо ини — 300 сюрс манет. Туэ арын выльдыны малпаськом. Полностью бюстсэ воштыны, табличкаоссэ, заборзэ воштыны тоже. Писпу мерттомы. Но огкылын выльдомы та памятникмес. 9-тӥ куартолэзьлы шаерысьтымы 600 мемориалъёс тупатъямын луозы. Со ужъёслы бюджетысь 55 но ӝыны миллион манет висъямын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».